Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабатаҕа суох биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Уйгу сирэ Уус Алдан улууһу Суотту нэһилиэгиттэн ыалдьыттаахпыт Евдокия Иннокентьевна Иванова Чыычаах кыыһа. Үтүө күнүнэн. Евдокия Иннокентьевна хатабыла киэҥ, элбэх, бу көрөргүт курдук кини кырыйынан дьарыктанар, хартыыналары оҥорор, уонна иистэнэн араас сэлиэччиктэри, хоннору кытары оҥорор. Онон дьэ бүгүн кини айар үлэтин кытары билсиэхпит. Онно кыракый мастер-класс эмиэ баар буолуоҕа. Дьэрэ, Евдокия Иннокентьевна, оттон бастаан бисиһиттэн хаҥалыахха дии, бу дьэ хайдах айар эйгэҕэ киирбиккиний, уонна билигин сөбүлээн тугунан дьарыктанаргын, иин көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Үтүө күнүнэн. Оттон мин Ньурбат, Көх Ньурбаттан сылдьабын, Маалыкайтан. Уус Алдаҥҥа кийиит буоламмын биэн чаһыл олордум. Идэбинэн мин бэйэм физкультура учууталабын. Ото бу кырыйыы эйгэтигэр буоллаҕына мин ийэбиттэн бэриллибит ситимим диэн буолар. Киним кыраһырдахпына ынах үчүгэй ынахтары кырыйан биэрээччик. Отаҕым буоллаҕына айылҕаттан айдарыылаах бэйэтэ булчут киһи чыычаах диэн ааттаах. Ол иһин мин чыычаах кыһа диэммин. Ото бу кырыйыы диэн мин миэхэ бэбэр аһары туһалаах дии саныыбын. Холобура, мин сарсыарда эрдэ тураммын уже 5 чааска ким эр миигин уһугуннарар. Ону ойон турабын уонна кыра төгүрүк остуоллаахпын. Кэргэним Уйбай Иванович эмиэ бэйэтэ сүүрүк киһи, ол кини оҥорбута. Ону олоробун даҕаны эмиэ кырыйан киирэн барабын. Ону кини буоллаҕына наар этэ, туох баа кумааҕытын кырыйан тахсаан диэн. Ону буоллаҕына бу билигин санаатахпына бу кумааҕыны кырыйбатаҕым эбитэ буолла. Баар олох атын эйгэлээх киһи буолабыт. Этэ диэхниибин. Сарсыардааҥҥы ритуал диэххэ сөп. Ону тоол кырыйа олордохпуна миэхэ сүбаайы тыллар киирэллэр. Ону буоллаҕына хоһоон курдук эмиэ маннык хобурдук туохпара ежедневникка түһэрэммин суруйан иһэбин. Суруйан ылааччыбын. Онтукум миэнэ барыта тэттик. Спортсмен буоларым быһыытынан буолла, түргэн-тарҕан буолар. Холобура биир эмэ хоһооҥҥун арай ааҕан иһитиннэрдэххэ хайдаҕый? Ону билигин хадьары кыйын ааҕыах курдукпун. Бастыгына. Оттон Манна дьэ илиин шебатык бара турар да. Ото бу кырыйынан школамия кыталыктен кружок оҕолорго дьарыктыыр этим. Инньэ гынаммын отто бэйэм идэбинэн урокпун биэрэ-биэрэ оҕолорбун кытары эмиэ инник дьарыгыран. Онно мин оҕолорум бары спортсменнар, алта оҕолоохпун. Бары сүүрүктэр, улуус республика чемпионнара диэххэ сөп. Оттон аҕабыт эмиэ тренер, инньэ гынан туттарыы бары спортивнай дьиэ кэргэн диэн буолабыт. Ону таһынан отто били мин элбэх да оҕолоҕум быһыытынан боло тугу эрэ сатыахтаахпын, тугу эрэ кырыйыахтаахпын. Били оҕолоргун кытары билэн кинилэр кытары үлэлииргэ. Диэммин аха. Миэннэр буолланна оҕолорумнар били геройдары, мультик геройдарын ийэм миэхэ итиннэ тустууктар кырый, ийэм миэхэ драконна оҥор, бөрөтө оҥор, иһитэ оҥор. Онтон саҕаланнаҕа дии Онтон саҕаламмыта. Ото туох барыта киһи кыалҕалаах буоллаҕына, кыалҕаттан тахсар буоллаҕа дии. Туох барыта айдары. Онто то оҕолорбун оттон наар оҕойдаан. Оҕону кытары үлэлиир буолан оттон кыдьык оннук буоллаҕа дии. Кружок оҕолоругар эмиэ бу кожанан уонна бу вишированиенан өссө дьарыктанар этибит. Били таҥаһа таҥаска иһиэтэ. Шелковый таҥаһа иһиэтэ ойуу таһааран эмиэ оннук дьарыгырар этибит. Оҕолор эмиэ наһаа интэриэһиргээннэр дьааччылар, уолаттар даҕаны, кыргыттар даҕаны. Иннигин манна били оробур буоллаҕына били саҥаттан саҥа үлэни көрдөөҥҥүн оҥороҕун буоллаа дии. Оттон эн бэйэҥ бу хайдах ийэбиттэн бэриллибит талаан ол гынан баран иһин бир бэйэн эмэ талааннаах буолан бу маннык образтарын тайыллар буллаали хайдах бу маннык иһин бир худуоһунньук хараҕынан курдук хайдах ну холобура хаар оҥоһук били снежинка оҥордохпуна баһыыба диэбит курдук буоллаҕа дии холобура хаҥа дьылын минэ ол бу манныгы мээнэ киһи атаабыт диэбит онно хайдах бу хатанарый кыратык үөрэниэххэ үөрэнэ таарыйа диэххэ кыратык кэпсээн эрэ баһаста технологиятын диэххэ Холобура мин туох Харандаһынан доруйдаабат эбит холобура бу киини кинчинна. Дьылыданньыбаппын бу хамдааны билэтээппин дан холобура харах холооһуна уонна били этэргэ дылы бэйэҥ өйгөр баар буолуо. Оттон мин Ийэм аҕам иитэн хаалларбыта. Онно оҕолоото хааннар кырдьыктаах буолуо. Кыра эрдэхпитин мин наар тыаҕа дьэрэдэлээх этим. Ону тута табыллыбыта да? Өссө били ол мультиктарын кырыйарга тута табыллан буллаати. Ол көннөрү. Онто сыбайбалары, юбилейдарын кэргэтэртим. Оны били школа соттуга школаны бүтүннүү Бырааһынньыктарга, тэрээһиннэргэ бүтүннүү залы бардын кэргэтэҕин дьэ. Наһаа үчүгэй буолар этэ. Онно 11 класстары кытары, оҕолору кытары киэргэтэҕин. Онно оҕолор наһаа үчүгэйдик оҥороллор. Онно били шаблоннаан кырыйан биэрэҕин. Онно кинилэр буоллаана ол курдук шаблон иһин оҥорон биэрэҕин. Ону маннык саба тутаҕын. Ээ, шаблон оҕолорго оннук үөрэнэллэригэр. Үөрэнэллэригэр. Отто бээлэрэ эмиэ маннык талааннаах эмиэ оҕолор баар буолаллар. кырыйан көрүөхпүт. Бээлэр эмиэ айылҕатын айдарыылаах талааннаах баай оҕолор баар буолаллар. Олор эмиэ эмиэ дьоннор Шыбатык хатанар да? Барҕарыыга эмиэ шагутушыга эмиэ кыттаммыт эмиэ миэстэлэһэн. Уонна ону таһынан өссө бу таастарынан сыа таас диэн баар дии бу. Бу таас буоллаҕына эрбэнэр, ууллар. Үчүгэй уонна ууга киирдэҕинэ ууллан ууллан хаалан үчүгэй баай Ону ити бэдигэ бэдигэ силбэһиннэрдилэр. Эрбэ эрбэнэр аны тура. Ону бу Ленскайтан Ленскайга балтым олорор. Мария Никитична диэн эмиэ кинемиэ бэйэтэ айылҕатын айдарыылаах Нам училищетын бүтэрбитэ. Учуутал кыыс. Онно бара дьаммыт бу биһиги таас аҕалан бараммыт, ол шаг будущайга оҕолору кытыннарбыта. Таас эмиэ наһаа интэриэһинэй дии. Таас эмиэ уонна мин эмиэ эбэм таастарын, Марха эбэм таастарын, ити Өлүөнэ эбэм таастарын эмиэ хомуйаммын эмиэ араас панноларын оҥортуубун. Оҕолор Хаацкаҕа көрөн аһарбыппыт, олох улахан үлэлэри кытары оҥорор эбиккин дии. Оннук аһа. Биһиги арт-объектары диэххэ сөп буоллаҕа дьэ. Инди курдук уонна ити бу кэнники ту улахан үлэлэргэ соннорго кииристим. То били нар Якутия мастеровая дьабым быыстапкаҕа онно дьаммын онно дьамнату көрөммүн дьонтон үөрэнэн уонна Светлана Ивановна мастер-класс ыыппыта Усалдаҥытахха онно сылдьыбытым. Инньэ гынаммын бэйэбэр сон тиктибитим уонна баҕанаабын толороммун уонна били таанаа ыалларбар Клавдия Никитичнаҕа, Марияҕа уонна даҕаны түөрт киһи сон тигэн биэрдим диэххэ уонна тоҕо бэйэбит били түмсүүлээхпит Дьаһаа биһиэхэ хаачыската баар, ону көрдөрөн ааһыахха. Дьэ бу Суотту далбардара диэн түмсүүнү тэрийбиккин дии. Суотту далбардарыгар биһиэхэ тэрийээччи элбэх. Холобура биһиэхэ мин соҕотоҕун эрэ тэрийбэппин, онно бары көмөлөөммүт, кыргыттар бары эмиэ талааннаах баай кыргыттар бары инньэ гынан бары бииргэ көмөлөөммүт. Биир ханаанан салайтаран Чубаатык инник түмсүүгэ дьүөгэлиилэр. Оннук курдук барытыгар оннук сылдьабыт биһиги. Инньэ гынан биһиги көхтөөх баайыбыт. Холобур биһиги саарбыт дьоҥҥо оннук бииргэ түмсүү хайаан да наада. Инньэ гынан ким тугу сатыырынан ону бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэммит оннук ичэбит. Уонна ол мероприятиеларга кыттабыт. Самый улахаммыт оту спартакиада буолбута боруоҥун сонноҕу соннох кыттыбыппыт бары. Наһаа баар. Наһаа үчүгэй онно. Инньэ гынаммыт биһи бириэмэбитин иллэҥ кэммитин туһалаахтык атаарабыт. Чахчы далбардар диэххэ. Онуоха дьэ мин бу кырыйдым Евдокия Иннокентьевна шаблонунан. Далбар хотуну Далбар хотуннар буолан таҕыстылар. Быйыл буолан аан алахчын сыла онон ити аан алахчын кырыйалара. Кыдьык наһаа үчүгэй. Онтон маннык санаан да сааһылана курдук наһаа астык буоллаа дии. Ону дьэ манна кыптый оруолу оонньуур буолуо дуу? Ой, кыптый улахан оруолу оонньуур буоллаа дии. Дьэ, хайдах талабытый, хайдах кыптый буолуохтааҕый диэххэ. Дьиҥинэн бу маннык кыптый буолуохтаахпыт туонка инна бу мантыкайын буолан аһар үлэлээн бу тох ары уоскуйар. Мин бар да. Онно бар, бу арги улахан кыптыйылам, бу дааны үчүгэй карьерга. Мин наар били китайскай кыптыйынан кырыйааччыбын аны урут пети ярмарка барааччыбын учутала били туохта пети ярмаркаларыгар онно бараммын сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы кырыйа олорооччубун. Онно кинилэргэ били алгыс диэн, махтал диэн дьоннук араастаан кырыйан. биэрээччибин ону бэйэмнэн интэриэһиргээччибин миэхэ бэйэбэр эмиэ интэриэһинэй буоллаа дии бу дьоннор тоҕо бу аачыттыыра кумааҕыга олох баҕаран туран үстүү күн очередтаан туран дэр эмиэ кыртарааччылар Дети Азии кэлэн бараммын эмиэ онно мастер-класс ыытаммыт эмиэ онно олорооччубут онно кырыйар дьоннор элбэхтэр буоллааччы Таяна баар, Ердашева баар, үс буоламмыт үһүөн олорон эрэммит кырыйааччыбыт дьоҥҥо алгыс. Бу мээнэ киһиэхэ алгыдьык бэриллибит дии саныыбын. Ото ол гынан баран билигин ото үйэ хайдан элбэх киһи оҕо даҕаны кырыйар буолла диэхпин баҕарабын онно то били Ону буолан хартыыналаргын хайдах маннык олох көрбөккө этэ бэйэм наадыйбаккабын маннык кырыйан киирэн барабын диигин дии. Ону обраһа хайдах тахсарый маннык илиигиттэн тахсар иһин курдук дуу эрдэттэн иһин биир былаанныырын кыратык көрөрүн буолуо дии. Мин болланна холобура оҕобор кырыйабын дии. Оҕолорбор кырыйар буоллахпына уже бile бэйэҥ иэйиҥ киирэр буоллаа дии. Оҕолоргун барытын стройдатан көрөҕүн, өйдөрө, санаалара барыта ийэ киирэр буолаа дии. Оннук кырыйаан. Дьоҥҥо буоллаан үчүгэй барар буоллахына то эмиэ туох баар кэрэни, үчүгэйи барытын оҥоро сатыыр буоллаан. Холобура бу кыыс турар дии бу. Ити кыыс холобура бу кыыс оҕо дьэ көрүн бу орто дойдуга холобура кэлэн бу сири дойдуну айылҕалыын алтыһан бар дьонугар үчүгэйи кэрэни эрэ эйгэни биэрэр диэн буоллаа дьэ. Бу маны эмиэ тута кырыйан кэбиспитин да? Ити эмиэ тута кырыллар. Ол гынан баран ити итинник кырыйыылар өр буолаллар буоллаа дии. Наһаа маннык аҕыйах мүнүүтэ буолбат, конечно. Аҕыйах мүнүүтэ кырыйдахытын боростуой оҕустаххар буоллаа дии. Дии Сэ Евдокия Никитична кыратык кыптыйбыты хынньата таарыйа диэххэ диэбитэ. Бу өйдөөн көрбүт буолуохтаахтар көрөөччүлэрбит бу хэлиэччиктэргин. Аха. Ону кэпсиэххэ эрэ бу араас материалтан араас араас быһыылаах хэлиэччиктэри оҥорор эбиккин дии. Ото бу хэлиэчиктэр хэлиэчиктэр эмиэ араас кожаттан оҥоһуллаллар. Бу буоллаҕына холобура ынах киэнэ буоллаа дии, ынах тириитэ. Онтон бу сиэн бір оҥорбутум ангел диэн кыра сиэн кыстааҕытымын тукай баранааммын күннээн ыйдаан бу сулус хотугу сулустаан уонна кэннигэр эмиэ харысхаллаан харысхаллаан ото бу улахан кыспар кырыйбытым кини деловой диэбитэ ол иһин деловой үлэҕэ кэтэргин үлэҕэ кэтэргэ ото хакаска меллабын холобура ону бээлэрим хакастыллар Онно эмиэ ото. Бу ону эмиэ ынах ынах тириитэ да Бу эмиэ ынах тириитэ, ынах тириитэ. Ото бу кылынан эмиэ дьарыктаммытым буолан баран кыл миэхэ аһара уустуктук бэриллэр ол иһин бу биир эрэ оҥорбутум. Бу маны краскалаабытын. Бу бу бэйэтин маннык краскалаах атыыланар. Э атыыланар, бэлэм атыыланар диэн. Бу эмиэ оннуктар, чоҕуна бэйэм маннык хайаабаккын, эбиппэккин. Бу маннык буолла бу беретка эмиэ Валянья курдук. Бэҕэр оҥостубуту. Үчүгэй бу сумочка. Сумочкалаах. Онно тоннук эмиэ түүнү эмиэ кыбытан эмиэ оҥоруохха сөп. Дьэ бу кими көрдөрүөххэ сөп. Уонна те оҕуруоннан эмиэ. Бу кэннэ кожа, эмиэ тирии. Бу уонна сиигин өйдөөн көрүөххэ. Дии бу барыта эмиэ кожаттан бэйэтиттэн маннык сииктиигин дии быттан. Барыта илии үлэтэ. Иҥнэ диэн олох суох. Ото тугунан үттүүгүнүй маннык? Итингэ драколлар Драколлар, анал драколларынан. Оннугунан. Онно хас бирди холобура элечик буоллана харысхаллаах буолар. Холобур дьоҥҥо оҥордохпуна, онно харысхал оҕом бэлиэлэрин оҥоробун. Дэ тохой холобура бэйэм киэнэ бу чыычаах. Чыычаах кыыһа харысхала биллэн турар чыычаах буолар буолаа она кынаттыыр айар үлэҕэр. Онтон бу буолан сукуну Маны кырдьык көрүөххэ бу кырыйын туга улахан Сергей Баһылайап үөр туруйата били суоттуга олорор олорор быһыытынан кини школатыгар анаан онно бу хоноор клубугар анаамын кырыйан Надьхадах улахан үлэ ди. Биэрбитим аха. Кини олоҥхото уонна Бу материала листа? Материала барыта сукуна. Сукуна. Сөп. Онно барыта миэнэ туох массыынанан тигии. Аха. Кыбытык иһин буолбата, олох кыбытыкка кыбылла иликпин. Кыбытыкка кыбылла илик. Онно кыбыллыахпын баҕарбаппын наһаа үлэлээх. Бу икки силэтин эмиэ бухатыыр охсуһуута да. Орто дойдуга. Бу төһө өр оҥоһуллаллары билэлэр холобура? Бу тигиитэ уһун буоллаа дии. Ити ыйы-ыйдаан оҥороҕун. Онно ити эмиэ кырыйыыта барыта били таҥаһынан кырыйа кырыйаҕын шаблоннаан кырыйан бараҥын эмиэ тигээһинэҥ инэ диэн үлэ бу. Туох да баһаам буллаҕа үлэ. Миннээхтэх буоллаа дии. Ону ти холобура барыта маннык кыра-кыра маннык туохтарынан туспа өҥнөрүн маннык кырыйа-кырыйа маннык слойдааҥҥын даҕаны диэби курдукта тута-тута. Аппликация курдук хайда били кумаҕына аппликация оҥорооччулар дии онно курдук. Онно ол глиссирование диэн уотун сиэтимҥэ ол аппликация курдук ол гыныма уотун иһиэтин туттара. Ол наһаа үчүгэй. Этэ, этэ диэххэ. Аны өссө арба даҕаны Евдокия Иннокентьевна Отут биллэр буолла. Дибите дизайнер харахтаах диэххэ. Бу манна мен хаартыската баар холобура да көрдөрүөххэ сөп. Бу манна оскуолатыгар оҕолорго наһаа үчүгэй бу муода оҥорбут. Дии. Аны манна холобура бу чугаһатан көрдөрүөххэ сөп. Араас эмиэ материалтан араас техниканы туһанан хайаабыттын диэбиттэ. Онон кыратык кэпсээрэ манна. Манна буллана бу мин тутум мен холобура школа саараҕа диэн конкурс буолааччык маны куоракка. Онно киирэммин кыттыбыппыт. Бу буоллаана кус түүтүнэн оҥоһуллубута. Бу буоллаана килэйдээннэр бу оҕолор бэйэлэрэ оҥороллор фантазиялаах. Бу буолла кэмпиэт суута. Хэлээппэ кытары оҥоһуллубут. Мэргэһитэ кытары бу ол сахалыы таҥас диэн туох бу буолла авангард. Бу буоллаана макрама. Бу буолла почта били кумааҕыта саба э быата ону көтүрэн маннык сэбирдэх курдук оҥордох наһаа үчүгэйдик көстөр пресс б курдук пресс б үрдүгэр буоллана эмиэ кыталыктардаах бу эмиэ пресс эмиэ ол почта тугунан оҥоһуллубут хатыллан оҥоһуллубут панно таҥастар диэн буолар буо диэн наһаа интэриэһинэй туохтар диэбит Оттон бу далбар хотуттарым тураллар. Биһи бары 13 эбит. Былырын киирэн манна эмиэ мастер күнүгэр кыттыбыппыт, хаампыппыт. Наһаа үчүгэй олох астынан аҕай барбыппыт. Онон уйгу сирэ Уус Алдан аатын ааттатан. Дьэ, ону көрүн эрэ бу дьыл өссө төгүл хантахтаах курдук кэрэ сонноохторуй, далбар хотуттар. Инник. Ону да киһи бу айар эйгэлээх киһиттэн иһин бир хаддэрэ туох буллаҕа дии толору курдук буолар буллаҕа дии ону эн бу маннык холобура айар туоххунан дьарыктанаҥҥын эйиэхэ бу олоххор арыллыы сылдьар буллаа дии бутта олаата Миэхэ хайдара били барыта туһа. Туһа. Мин өттүбэр туһа. Булладь улахана. Бэйэм сатабылым, бэйэбэр туһа. Элбэх сатабыллаах киһи холобура өлөн охтон биэрбэт буоллаа дии. Уонна то саҥаттан саҥаны токкуйдаан, саҥаттан саҥаны айаан, хайдар быыс арт буолан ону улахан даҕаны ситуацияттан таххан барарга үчүгэй буоллаа дии. Бутта. Оннук. Ото Дьэ олох номнуо көрөн эрэбин диэххэ наһаа үчүгэй туох буолан эрэр. Оттон биһиги буллаҕына холобура бу кырыйыга мен холобура улахан үлэни оҥорорго диэтибиттии бутта. Бу маннык бу холобура түргэн үлэ диэн эттин дии. Онтон маннык улахан үлэ бу холобура маннык быыстарын, туохтарын оҥорорго холобура быдан мастерство наада буллаҕа дии. Ону дьэ төһөр онтук ону хитиспиккиний? Мин хайдары били этэргэ дылы оҕо эрдэхпиттэн кырыйар курдук били ийэм кырыйарын наар көрөн ымсыырар этим. Ойньыгынамын били наар ийэм хотун көрөн да кытын тахстаҕына наар били кыптыйын ылаан кыптыйын кистиир буоллаачы харыйар буоллаачы онтукайын ийэм булаан массыынатан тыытаан чэ барыта инник гынаммын били искэ биитиллэһэр таҕа кыра оҕо эрдэххиттэн Уонна то мин наар били айылҕаҕа дьомун айылҕаны кэтээн көрөр этим. Наһаа үчүгэй мастар, оттор, сибэккилэр, барытын наһаа элбэх да сибэкки, от мас аҕалан дьиэм таһыгар олордоот этим оччолорго кыра буоллаҕым дьэ. Ону аҕам этээччик, оо дьэ оту маһы аҕалыма үһүмүөр өлөртүүгүн диэччик. Оттон билигин буоллаҕына дьиэм дьиэбэр билигин Суоттуга от мас олордобун, то иһин. өйдөнөн төйдөнөн өлөрбөт буоллаан. Алата айылҕаны кытары хибээстээхтэр манна кытары айылҕа иһин арчылыыр маннык бу айар үлэҕэр угуттуур кудук буолаадьы такыдьык үксүн айар бу айылҕаҕа айылҕа ойууланар курдукчу үгүс үлэлэргэр. Онно то холобура ыараханда туха түбэстэхпинэ холобура оҕотооньон хаалан барамнар тыаҕа барааччыбын. Тыаҕа баран ыллаан Наһырыатым сохтобу ыллаан, онно үөрэн-көтөн, айылҕалыын алтыһан кэлээччибин. Ону тыл он миигин дьоннору тонну барааччылара уох. Эннаар отумаха хомуйан тахсаҕын. Иннигин аммын почти оҕутаа дьэбэ үлээбин. Кэнники буола сиэттэрбин дьаһдьаһыннаар. Сиэттэрин эмиэ маннык кристаллар, хайыылар астыналлара буолуо дии. Ото эмиэ тарбахтарыгар эмиэ талааннаахтар. Эмиэ ыстыбыттар. Ыста. Өбүгэлэриттэн, Ото били киһи көрөн үөрэнэр дии. Холобур элбэх элбэххэ үчүгэйи көрдөххүнэ, үчүгэй иһиттэххинэ хайдара оо оннук буолбут киһи оо ону оҥорбут киһи дии саныыгын дьэ ону онон отто билиэтэргэ дылы киһи аҥаардас хараҕынан да көрөн үчүгэйгэ үөрэниэн сөп үчүгэй көрөн элбэх үчүгэй эмоция ырыттаххына ди оттон көйүҥ буоллаанна саамай элбэх айылҕаҕа буоллаа үчүгэй көстүү ол билиэтэргэ дылы кымырдаҕаҥ барахсан мас ытыран баран хааман иһэр кырдаххына эмиэ анаан инчи барды шебай онтон лыаҕа эҥин Сөп. Онтон арай маннык интэриэһиргээтим сөп. Холобура быһыта баран хааллаҕына табыллыбак маннык ойуун атын буолан хааллаҕына көннөрөр иин хатаммат буллаҕа дии. Хатанар Мин олох оннук көннөрбүппүнэн олой да эбэппинэ. Кырыйдахпына ровно тахсан кэлээччик. Инньэ гынан улаханнык били икки быраҕа-быраҕа ылан оҥорбуппун олой да Онно холобура биирдэ кырыйдым даҕаны туох тахсыбытынан ону били санааҕар ытар буоллаа дии ону киирэн хаалар. Сөп. Уна дьэ Бикини Кентьевна эйиэхэ короче баҕа санааларын ыппыттар сөп. Ааҕан иһитиннэриэххэ. Дорооболорун талаан дии киһи сөҕөр эрэ диэбиттэр. Сөп. Уонна сөп кис бар наһаа талааннаах педагог. Баҕарабын киниэхэ доруобуйаны, өссө даҕаны үрдүк чыпчааллары дьоллоох буолун диэбиттэр. Махтал. Үчүгэй. Дьэрэ, уонна Бикини Кентьевна биһи биирибит бүтэрэптэн кыһалаан хаалла, чугаһаата. Бу маны оҥорбут туохпутун көрдөрүөххэ. Онно кэпсиэххэ. Аналахчын сылынан быйыл туту биһигини быйылгы сылга үрдү сыл барыта ситиһиилээх, ыччаттарбыт бары өрө тахсыылаах сыл буоллун диэн алҕаан туран оҥордум. Дьэ, бу бу сылга биһигини барыбытын аналахчыммыт араҥаччылыы, арчылыы барыбытын сырыттын диэххэ. Аха. Эйиэхэ улахан махтал буоллун, Евдокия Кентьевна. Аха. Онно оттон бу биһиги өссө даҕаныттан инникигэр араас туохтары оҥорорун баар буллаҕа дии. Ээ, бу өссө атыннык оҥордум. Бу эйиэхэ бэлэх. Ой, наһаа үчүгэй дьэ махтал. Бэлэхтээх, илии тутуурдаах бүтэр буоллум. Э, барар буоллум, наһаа үчүгэй, махтал буоллун. Бу аналахчын миигин эмиэ анаҕаччылыы сылдьаҕа. Хаанан күндү көрөөччүлэр, бу маннык курдук эмиэ биһиги саха сатаһабыта сой бириибитигэр талааннаах ыалдьыттар, хатабыллаах ыалдьыттар кэлэллэр, хаҥаны билэҕит, элбэххэ үөрэнэҕит диэххэ. Ону дьэ биһиги буллаҕынаттан биһиги бу сатабыллаах дьоннор дьоннорго эмиэ даҕаны оттон биһиги биэриибит туох буолар буллаа дии эмиэ интэриэһинэй оннуттан хаҥаны билэллэригэр хаҥаны туохтууларыгар кынаттыыр диэххэ сөп уонна эһиэхэ эмиэ оттон инникитигэр айар үлэҕитигэр кынат кынаттаатын элбэх өссө инникитигэр былааннаахыт буолуо дии бутта Холобура, өссө сонноргут. Аны кырдык хайыахха инникитигэр өссө туох былааннааххытый биһиэхэ өссө үллэстиэххэ. Билигин суотту далбардара уон үһүөбүт. Пока билигин өссө даан элбиэрбэт буола дианым. Кинини сон тиктер баҕалаах дьоннор бааллар. Ону то биһиги туох диэхпин, это сака сатаабата хуох буоллаа дии. Хас биирдии киһи сатабыллаах буоллаа дии. Ким эрэ иистэнэр, ким эрэ баайар, ти бары сатабыллаах, саха сатаабата суох. Онон отто бары сатабыллаах буолуҥ, олоххо таһаарыылаах буолуҥ, олоххутун эмиэ олох сататыллаах буоллун. Онно олох хааччахтаныман инникигэ баран иһин диэн дии. Улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, саха сатаабата суох биэриини күҥҥэтэ көрөн көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.